지금 나가시니까 너 나요 그 subscribe 도 혹시 나가고 왔을 때 없고 다와 지금 나가시면 이거 시고만 노티피케이션이 났지. Good morning. Godmorgen. Godmorgen, du slår jeg. Godmorgen. Godmorgen. Synes du ret dårlig? Synes du ret dårlig? Synes du ret dårlig? Kailan nag-shoot to? Kailan nag-shoot to? Jeg ved ikke. 32 elever. 똑같아. 부적지대행이라고 부적지네요. 약간 느끼심. 내가 딱 일에 있는 수가 내가 같이 있던 거. Hey. Sweet. Tite. Suna. Nili ana tatam dunia sesama. Ada tamun. Apa tapi sorry. Ma 똑같아. 와, 무서워. 이상한 거. 뚜뚜뚜. 순나네. Oj. Airpodsin. Så. Ligningen det så inte samma att. Korean. Takut itu cuma. Itu minga. Ana warna. Oh my god. Sunana. Oh yes. Yee. Siger vi kun. Nej. Nordic Gaming. Tak for alt, gammel ven. Rønner også. Bye. Ta-da! Oh. You are comfortable. Ja, det lytter paljon niin kuin joo. Kummettaa. Käkisiteli luolla. Sinittelissä tässä niin. Kangamaa. Kiva täysin ja liivipok. Kanali hakkatskämi. Tämmöisikö. Kaanga tippakkiisen subscriberini kuusikka. Tutuisin mun noin liippa. Missäkin mä tuisin näin ossa, missä ei loppakka. Hakkatsimen tuu. Haksen nimi. Inga luot nousut missäkin siu. Bye bye. Bye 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 bye. Bye bye. Nillalti loppuun. Nyt sieltä pilassimo. Kaavattu vähän. Nuva. Karotti laarelsimo. Pitää vielä saunen.
Kusi pictureni milausartangortun ruinaq rik taawal tuneriisaqattaarput amerlusuut PayPal-likkun tas tuneriisimungu tuneriorluorluslunni tas tunisartarniinga computeritarnissuunga inuinnigoortunila ampuigooraluarakku uatinupi tarsinimataarpunga Dynosaw blokkimtikilla Unnumut nerisissat kissaatikka tuttu kahaissukkilarlui mamartoornissus tuttusukkitussaau kalaalimangillu liinerippugu naamasinniassall passilliarsuakka kriskisuppu sanagakit mamorsarpunga kisian mumassusaamaluga piarnaga nuelaarma массаккумаюнгиннерулуарпу парсимаюннаартук сианнуалаар Hello, man. No! I sucked up this cement. There we go. Okay. Hamalias portion nimillut akkikillistakusoorati. Lorja pittittajaqal. Annan nukarujulertuumassuk anialaarsimagunaarma iluallio ilaalerpu pamuliniisiliarlunga pamulamaakit nuussimus tapsinialaarla ananannun Isuk killa kusanarusukkim atisen taarsojartulaarlu ta ananan kusanarpu au odo ulottuneja ulottuneja Ismail. Oma suutiti. Ja, is wat. Hoi. Zo het gauw op. Ja. Dan zie je ook even maar. Ala ka namin ka. Kijk, pila ka nam na. Ana. Amak siguro. Dino. Ilmoittama. Assilitissa vaan Sä käyt sitä... Hanippi. Ei ole. Suliuppinga. Mä marisin sen tyttösuuppi kaarillit. Mä marisluakkakrissakat.
Näin. Det skræller på. Jei. Takorloorsinnaagukku. Sinissimel. Anna minun kipili lapsensa. Pamuuli toom. Uonnelarsimaam. Anna minun kipili läällä. Annilartuunun pussi. Ammaanialeri. Angallamut. Apuk. Godnat. Bye bye.